Inkong'u na gosiria egosori yabo ya gatato ase esizoni eye ya FKF Premier League. Gokwa gose egosori eyio nigo yaenegetigwe egati ya Shabana ase bare kwariganiwa netimu ya Ulinzi Stars ase baikoretwe chigori inye ase rigena ri'esegero.